Srangsalo Birganj thana tei Notun Bazar thanani police rokni thansa saitokmung bai Mayang Kima Riyangno bwtharmani patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Sagrong salo police remand sanwi o asamino dorbar nogo tisakha Notun Bazar thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, laithani kisasuk sal swkang Mayang Kima Riyang mungwi khoroksa borokno bwtharkha Rojing Jeli mungwi khoroksa borok. Bwtharmani yagulo asami phatar hasteo kharwi thangmani koktwma, aboni bagwi asamino romwi manya wngmani koktwma. Paithago Constable Gautam Pathari kaisa police team swnamwi Tamil Nadu hasteo naitugwi mani yagulo Tamil Nadu police ni chubachu bai srangsalo o asamino romwi tubukha Birganj thanani police. Lerwi hwnphano paithago Birganj thana tei Notun Bazar thanani police ni thansa chaitokma bai asamino naitugwi tikhlaikha police. Paithago sangrong salo salbani police remand sani o asamino dorbar nogo tisakha Notun Bazar thanani police. Aboni yagulo salthamni police remand gosimung rwkha dorbar nok. Bureau Report, Chini Khorang.